Good evening, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Air Indigo laga flight tu Guwahati aro Dimapur bitor te hudai din aha ja kuribole ase koi kena khobor tu janai di ase. Duita dangor airlines company Indigo Airline aro Air India Express tai khan tu itia Dimapur aro Guwahati bitor te tai khan aha ja kuri thaka itia tu itu hapta para loi kena itia hudai passenger khan ke loi kena aha ja kuribo koi kena tai khan tu announce kura ase. Dimapur para Guwahati ja aro Guwahati para Dimapur te aha itu laga Air Indigo laga time tu Guwahati para 2 baji para Dimapur te ahibo aro 2:30 para Dimapur para Guwahati te wapas jabo aro tai khan laga flight tu itia hapta te satta din passenger khan ke bukhi kena aha ja kuri thakibo koi kena khobor tu janai di ase. Khobor tu enika bi pai ase, Air India Express tai khan para bi announce tu kurishe, tai khan laga flight bi Dimapur aro Guwahati bitor te tu January 1, 2025 para tai khan tu hudai din aha ja tu suru kuribo aro tai khan laga flight tu 2:40 para Dimapur te ahibo aro 3:20 para Dimapur para Guwahati jabo koi kena itu khobor janai di ase. Dimapur Naga Student Union khan tu dukan khan kuntu te MRP tu chor kuri kena saman khan tu bikri kuri ase, itu khan laga opor te kanun ke action lobi koi kena mang kuri ase. Dimapur Naga Student Union khan para itu jani paishe koishe, kunba dukan te MRP tu chor kuri kena duplicate nije para banai kena itu saman khan tu dam uthai kena bikri kuri thaka laga khobor tu tai khan ke punche. Itu nimite tai khan age te bi tai khan itu laga opor te check kuri thakishe, hoile bi security forces nohole bi law enforcement agency tai khan para action nokuri kena thaka laga opor te aro tai khan ek bar jana ase, Dimapur te law enforcing authority khan ke itu dukan khan tu check kuribi aro itu laga report tu DNSU khan ke bi dibole itu mang kuri ase. DNSU laga president para shop owner kun ke age te dhorishe aro tai ke enika biya kam age para nokuribo nimite warning tu issue kuri kena di thakishe, hoile bi tai tu itu DNSU khan laga kotha tu nohuni kena aro tai tu enika kam kura tu khobor tu pai ase koishe. Itu nimite DNSU khan para strongly itu dukandar khan ke warn kuri ase, kun khan para itu MRP chor kuri kena bikri kuri ase, tai khan laga itu biya dhanda para piche hatibi koi ase, enika kam nokuribi koi ase, enika kura dhora paishe koile tu tai khan laga opor te bishi biya action tu kuribo koi ase. DNSU khan para police aro authority khan bi mang kuri ase, itu dukan khan kun khan enika biya kam kuri kena public khan ke thoka ase, tai khan ke tu dhori kena kara saja dibi aro action lobi koi kena janai ase koi kena khobor tu janai di ase. Australian Senate para ekta kanun banai kena itu kanun hisab te 16 sal para niche laga bacha khan laga social media account sob khan bon kuri di ase. Sources hisab te khobor tu itu jani pai ase, Australia laga Senate para Thursday te ekta notun kanun tu pass kurishe aro itu kanun tu dunia te sob para age kanun ase koishe, jun tu laga hisab te itia Australia te 16 sal para niche laga bacha khan laga social media laga account kiman ase sob tu block kuribo enika koi ase. Itu kanun tu bacha khan ke biya kam kuribole para bachabole nimite itu kanun laga kadam tu uthaishe koi ase aro itia bacha khan tu social media te TikTok, Facebook, Snapchat, Reddit, X, Instagram itu khan laga sob tai khan laga account tu itia tu bon kuribole ase koishe. Social media platform kun para itu kanun laga khilaf te jai kena itu account khan bon nokuribo, tai khan ke tu 50 million Australian dollar itu tak tu tai khan laga opor te fine tu kuribo koi ase. Aro government para itu kadam lua tu choto bacha khan ke sexually assault itu khan para bachabole itu tu kadam loishe koi ase. Australia te incident enika bishi hua ase koishe, juntu te social media te bishi dangor manu 50 sal para bi dangor itu khan para bacha nishina kuri kena dusra choto bacha khan chokri khan ke thukai thaka itu khan tu bishi cases ula ase koishe. Itu nimite minor khan ke protect kuribo nimite itu kadam tu loishe koi kena khobor tu janai di ase. Assam te Christian manu khan laga opor te bishi biya kam kuri thaka laga opor te Assam Christian Forum khan para awaz uthai ase. Assam Christian Forum khan para awaz uthai ase, Assam te Karbi Anglong, Dima Hasao aro Goalpara itu khan jaga te Christian khan thaka minority khan laga opor te tu Hindu laga manu khan para tai khan laga opor te bishi biya kam kura tu bishi ula ase aro itu nimite Christian minority thaka khan tu bishi bhoi lagi ase koi ase. Assam Christian Forum laga spokesperson Alan Brock tai para koishe, Vishwa Hindu Parishad koi kena ekta organization tai khan para Christian laga churches khan laga opor te arop laga ase koishe. Churches khan para tu itia drugs trafficking kuri ase enika koi ase koishe. Itu ekla nohoi hoile bi ACF khan para koi ase itu Christian manu khan para bimar manu khan laga opor te prarthana kuri di kena itu khan bhal hoi jaise koile tu itia Assam laga manu khan para itu tu black magic para kuri ase enika koi ase koishe. Aro notun kanun banai kena ase, Prevention of Evil koi kena itu laga hisab para Christian manu khan, pastors aro prarthana kura manu khan ke dhori kena jail te hali di ase koishe. Itu nimite Christian Assam te thaka khan tu bishi dukh pai ase koi kena khobor tu janai di ase. India bloc khan tu Manipur laga situation bia hoi thaka laga opor te itya tu jai kena Delhi te protest tu shuru kuribole ase koi kena khobor janai di ase. Manipur Congress Chief Keisham Meghachandra tai pra Thursday te announce kurishe, India bloc khan tu itya tu tai khan logote kotha kuri kena New Delhi te Manipur laga situation bia hoi thaka tu normalcy te anibo nimite tai khan tu protest tu shuru kuribole ase koishe. National leaders aro Manipur laga Congress members tai khan sob mili kena etu protest te mili kena kuribole ase koi kena khobor tu janai di ase. Congress laga leaders khan pra etu arop lagai ase, India laga Prime Minister Shri Narendra Modi ke Manipur laga situation tu sai kena Manipur te ahi dibi inika tu bishi bar approach kurishe koishe, hoile bi Manipur laga manu khan laga awaz tu Prime Minister pra ansuna kuri dishe koi ase. Tai khan pra etu bi arop lagai ase, Chief Minister Biren Singh ke bi bhal kadam tu uthai kena law and order situation ke thanda kuribole, normalcy te anibole koshish tu kuribole junaishe, hoile bi olta tu Chief Minister tu institution khan te hi bon kuri thake aro dusra bia kam hi kuri thake inika koi ase. Etu nimite itya Congress committee khan tu central leader opposition khan logote mili kena next week para New Delhi te jai kena protest tu shuru kuribole ase koi kena khobor tu junai di ase. Hezbollah khan para Lebanon te Israel logote ceasefire kurila piche te itya Gaza te Hamas khan bi ceasefire kuribole mang tu kuri ase. Lebanon te Hezbollah laga militant aro Israel khan laga bitor te ceasefire sign kurila piche te itya situation tu normal te ahi ase aro Lebanon laga manu khan kun khan ghor chhori kena polai kena thakishe, etu khan tu sob itya nije laga ghor te wapas ahi thaka etu khan dekhi kena itya Gaza te Hamas khan para bi ceasefire tu anibo dibo nimite tai khan tu appeal kuri ase. Tai khan para awaz kuri ase, Qatar, Turkey, etu khan country kun khan para Israel aro Hamas bitor te mediate kuri kena ceasefire tu anibole koshish kuri thakishe. Tai khan ke aro ek bar appeal kuri ase, Israel logote kotha kuri kena Gaza te tu ceasefire ani dibole koshish tu kuribi koi kena tai khan mang kuri ase. Syria laga National Army aro militant group khan laga bitor te larai tu ulaishe aro etu te 200 manu tu murishe koi kena khobor tu junai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, Syria laga militant jihadist fighter etu khan para Damascus para Aleppo jai thaka highway tu bomb blast kuri kena phutai dishe aro etu time te Syria laga National Army aro tai khan laga bitor te larai tu ulaishe aro etu larai te army, civilian aro etu militant khan milai kena 200 nishina manu tu muri jaishe koi ase. Etu incident tu Thursday te hoishe aro etu militant khan tu Hayat Tahrir al-Sham etu HTS khan para ase enka khobor pai ase. Mura manu laga counting tu itya tak ja ase koishe, hoile bi HTS militant tu 102 murishe koi ase, 19 tu dusra foreign laga army khan ahi kena bohi thaka khan murishe, 61 tu Syria laga army khan murishe koi kena khobor janai ase. Khobor tu iman te shesh kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor logote thakibi, phijur sam apni logote khobor tu ahi kena ponchi thakibo.